Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, ket sumkad met itiriknana. Managsaksakit ti anak ta. No maisan to na doktor, magasan na ti bagbagina, ta doktor ket nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akontra makanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay no sikan ti mapanaginrol iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko, numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asika nga rod ti aginrol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya, no pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray. Marigatan na kiyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan abali ko no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa ti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumumon ti gatas mo. Tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaag a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabigbig-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat, saan ka na salunat? Kastalaang ti atap mo. Kompleto kay ti agas kan vitamins. Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan ko maakin na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday ta ti pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen madam, ngam masya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabailan ti bagina, madam. Ada ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalun at ti masagnan. Ngem no kaskan ni Sir Dennis. Ay, kaasimot, madam. Ay, sana kaasi. Tana nga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing ngam siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat kit din ni sir ti kasasaad ko. Numaladaw ak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin anapusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpet. Kasta ko maamin na tao, suset. Man nakaawat. Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaal lang timod mo no agliday ka. Agyaman ak iti kinasingpat mo agayam, suset.
Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir. Umunagan. Nagtaerman di katugaw mo itay ijay rum. Boyfriend mo ka di? Gayem ko. Ngamasan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal ti aday ti panunot na. San kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadenggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybay-an ti panagadal. Depende matkit di tao. Dumting today ta panawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam ka tadila mon friend. Apay, nasair ka di? Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak ngamin ijay gayam mo. Kat adda bakbakla na. Pag ko na ang mat nga dabakbakla na, saan mat nga gunggunay a bakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sala ang ti kasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsauti na singpat. Apay, siya, sa anak anasing pa. Kumusta nga'y tinagmalam mo ije pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga rod no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Narwama ko ni tigatas a kanayon mo atimplaen. Ubingak pa'y, kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Uray awir naklaang. Aging gaita, aw-awer ka pay laeng. Siyak pay laang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadag iti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oh, agmay sakamot ita dito'y library, Susan. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami mata nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga no saan pa asimbang pet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka di no saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo ti sumbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti ininto na ram. No amumla ko ma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak ng ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak ng kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga ang mamat ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawandenggan na. Di katagbay ni ti asawa na. Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray si ka, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama manan ti kiwar da iti piyesa ti madyong. Ijay balay da Marta. Di inanawak, iti ipapanak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan ko man kasarita ijay balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot, lolo. Agmano ak. Bendisyonan nakakumati apo. Ayan ka din ni Mamam Barok. Diyak mo, lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di.
Kat, kumusta matan ti Marikrik nam? Medyo mayat mat, lolo. San aliwayan ni Yaya, ti mangipalagip iti agas ko. Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo? Wan, lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. At dala pagsaritaan mi, ang amawan matakunam. Ala, agsubli ak tulangan no addanton ni mamam. Naimbag ta nasabat ka, sulidat. Imbag ko nam, nga masuron kan samot, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjongan. Anya ko matidakas na no ijay madyungan, papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam a babae dayta? Kanayon lakit din nga ijay madjongan ti ayuyang mo. Anya nga rod ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi? Sana nasaya at ti majong, tasugal dayta. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laang mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amuna ka di? Ha? Nakita ka nga agpaso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Suset. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibaga, siyak ni Cathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tainawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo? Amin atao kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit na saya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, no agkasangay katawisan nak. Mapanak mat noon mayra na papanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nakto kumaata mapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di? Kaya't ko makita ti balay da. Apay ka din nga interesado ka ni Dennis. Nataarang amin. Kanla nga na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang tibiyag na. Namin anon anangag ko kan kaday taimbagam analiday. Apay ka di? Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti maysa a tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngem talaga anatangken ti ulo na. Sana kanu matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimadyong na. Kano nga tangag nakam? Inton maabak nga tayo ti dakkel. Kaduan aman nugal. Numaabak. Ad-daun na latta ti agsugal, tabarang makasubot. Banag akamali. Awan pa'y nakita ka bimak na ang gapo iti sugal. Kan ad-dakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan? Ayan ni mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kwa na? Diyak ngamin nakita. Manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na. No saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di mapan ije madjongan? Ha? Ay, jak manam mo. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ije ospital, Barok. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon
Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Soledad akin na doktor ti alaan ni Dennis nga anak na. Adda sakit na iti puso, ken animik da itoy. Sumkad tirik na ni Dennis, gapu ta mabayag, ken marigatan, gapu iti marikriknana. Kabayatan na, madanagan matidadakkel ni Soledad, gapu iti kinalaing da itoy nga agsugal. Iti may sa amalam, simangpat ni Dennis, ket naklaat ni Maria, ababaunan da. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, kanayon ka din ni Mama Ije Majongan? Jakman ammo, Barok. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan ija ospital, Barok. Unyaya, maulawak ka talaga. Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpat ka kanyak. Mga laki iti taksi apagluganan ta. Ay, no adda ko man ni Papam. Ison ti mangitulod ka data. Sige man nga rod, Yaya. Sige, rumwartan. Isanggir mo latan iti lugahan. Taawagak ni Mamam. Unyaya, iturong ko pa eh. Ay, una yan. Saan mo't ang makontak ni Mamam? Sige, taawagak ni Papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Soledad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Iso ada kayong tinawagak. O sige. Umaya ka tagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Well, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Well, sir. Madama atam tamingon da. Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti silid na. Sigurado abim mabamanin ti hemoglobin na. Kas iti sigod. Nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May salang nga awag ko kan kuana. Nakasaganan ti papanan na asilet. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day taabanag. Awan gayam. Ayan ka din ni Soledad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Agyaman unay kan ka, Yaya. Kasanon no awan ka. Hello, asiin no daytoy? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga adda ni Sir Dennis dito ospital. Adda iti ospital ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumit nga ten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Soledad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita. Wen, ma'am. Dua kami lang ijebalay idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. Kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige, impadamag ko lang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panang ipakam mo. Simangpat kamatlaangan si kaaman nugaal. Apay ang makapungtot kayo. Apay ang nasip nga tibalay. Aging gaita.
Di mo pa'y amotin apasama kiti anak mo. Adday di ospital. Idin to ta adda kay di madjungan. Ha? Ni Maria, nakaluto ka din. Kasano ang nakaluto? Katiso nga ron, tinagipan iti anak mo iti ospital. Ha! Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, idi kasapulan na ka, ti anak mo? Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mangdagastan tulangan iti ipatik out tama kan. Ta sigurado ang mabisin dagiti adda iti ospital. Uray siyak, mabisinak matan. Naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwartayo lang ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapangnamnaman? No saan anak nga imay ditoy? Kasanaw ti anak mo ang mabisbisen ni di ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Diyak amo akas to iti mapasamak. Apay asan ang maawagan ti cellphone mo. Naka-silent namin. Diyak amo nga umawawag kayo. Imbag ket ti yaya ni Dennis. Tamapang namnamaan ngem sika. Rumbang laang nga aramidan at ipagrebangan na. Tatangtang danak kat nga ron. Ket sika. Ar-aramidem ka di mati pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita. Kat sumaysaya atan ti kasasaad di anak ta. Agyaman ka takasta. Tanusaan. Jak ammo ti sawak. Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano iti ospital ni Dennis. Ha? Apay ka no? Anya tinapasamak kan ko, ana. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak iti ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistansya ti tao analaka maakaran. Di mo ko naanapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis iti ospital. Samaysa, saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talagang ado ti amo may papankin ni Dennis, ha? Nabayag kami nga gayam. Tinapud no agayam, uray anya ti mapasamak, agayam tulat ta. Kumusta ang ti apo ko ta? Bakit? Pimipiamatan. Ay kasano di ko na ti doktor. Nga ada posibilidad na leukemia ka na. Sapay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mo't nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Amaimbagan ko mamat ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talged tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan, Dennis? Agpaimbag ka, tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Day taman ti kayat ko kan ka, napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, ang maidalitak. Rumbang laang, tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. No adda di ang mapasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay. Numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alwa no kasta. Anya day ta, agwa bindeta? Imbaga ti doktor ang mabalin kan nga agawid, iho. Adun tilangan mo iji pagadalan. Agi na naakpay ko ma. Sakpay asumbrel kak manan. Awan ngaminton ka ba alamon? Mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maadaan iti doktor nga anak? Dayta ti pagragsakam. Saan ka di? Ay, launay, iho. Adun to ti mangdayaw kanyak, numaysa kanton a doktor. Tapno saan ka unay amarigatan na mapanidya pagadalan?
Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan, taag home study kalaangan. Day tamo ti napanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest, no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Takumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repaswan dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wen kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak. Apat gan na tikid daw ko. Kano ti umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kini din. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayem mo ani Suset. Mabalin ka di tikas jay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan. No ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardang kapaylaeng, tapno makainana ka? Masiguradok. Asaan nga umanugot ni mamang agsardengak. Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan. Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardeng pailaan ti agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, no ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study. When tapno maasikaso ka anaimbag, Barok. Unyaya. Ket, agyamanak, iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din, iti plano yung ag-modular ni Dennis. Wen mat, maawatan ni din ti sasaada ni Dennis. No siyak tikas jay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan mga explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day jay Umay laang dito'y pagadalan, no test. Apalam ka di pailaan, kat kasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay lang amin nga agadal, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kaya't apaayon ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpet na nga anak. No siya, apay kit din atong palak ti saan kumat apagasman. No way. Dayta tinagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta apanagadal mo, Barok? Saan, yaya? Tapasaray aramatak ti computer kong ag-research. Aginana kamot Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, yaya. Numariknak ang nabannuga kon. Aginanaak mat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay nagbambannog? Saan mat ngamin akas karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Ay kunak ano mabalinlat ta. Basta kayap ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis. No lakit ti mayat tirik nana, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa. Tadimot imay nakilecture. Umanay ka di basaan laeng ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako namasan ang makapasa. Gapo ta binasa na lang ti libro. Diferensya jay adda mangyesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. An-anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso, tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang, kablaawan ka no nagrepaso ka na imbag. Kumusta ka, Dennis? Kabailam ka din ti makitest? Unsuset, isong ay mayak. Kalpasan ti tes. Agawid ak mutlaeng.
Good luck iti test tayo, Dennis. Agyaman nak, Suset. Ket good luck mat. Sapay kuma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la kuma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wano matinag. Noon ne, adday tad. Umunagan ti professor, amang tad iti test tayo. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, intaray ni Maria ni Dennis iti ospital. Gaputa maulaw da ito'y. Di namat maawagan ni Soledad. Gaputa madama nga agsugsugal. Idi nakaawi din ni Dennis manipud ospital. Kinid daw da iti din ti pagadalan. Nga iti balay dalaengen nga agripaso. Babaan kadagiti libro na. Kat mapantulangan iti pagadalan. Numadanon ti panagi-exam. Inaramat ni Dennis ti computer na nag-research. Idi nadanon ti exam. Napan ni Dennis iti pagadalan. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ako naikan ka, Suset. Good luck, mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta, Dennis. Sapay ko tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak. Una, aday tan, umunagan ti professor, amang tad ti exam tayo. Nakita na ka ni sir. Umasidagan kan ka. Ada siguro damagan na kan ka. Damagan na siguro, no kabalakon ti makites. Talaga ka di ka ba alamon? Amangan no maulaw ka no madama ti test tayo. Sanak mat nga agkakapsot. Bimabala ngamin ti hemoglobin ko, iti kalabas. Isuan na ulaw, kaya nagkapsotak. Kalpasan siguro ti test tayo. Kurikan tayo matlaang ti test paper tayo. Agsisinukat tayo. Kunak man na nag-review ka ako nang. Mat, uray ko la impuyatan ti nag-review. Kasanumat nga ta ni Dennis. Inala ni Sir ti papel na itay. Isutin ang korek. No nababati na alak iti test. Sigurado nga uray ni Dennis, nababamot. Urayon tayo pa'y Madama pa'y nga igor-korek ni Sir. Naudi nga min anang korek. Tainted na pa'y ti answers, sakbay akinorek na ti papel ni Dennis. Amang ano nagkamali tinang korek iti papel ko. Apay nababati na alak. Ibagam takitaan na naimbag. At dapay mo ti blackboard ag iti answers. Imbaga kon, iso nga ulitan na. Kunak to pa yan nalain ka, Dennis. May salaang tinangatiw kan ka, iti may salaang apuntos. Naglaing ka talaga. Bilibak man Imbag nga rod, tasan asayang ti panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro nga to tinaala na. Saan mat anak lecture? Mamati ka ka din na nalaing tigayim ko. Adapay mat may sa semester nga agadal tayo. Ija ito ti pakakitaan no talaga analaing ni Dennis. Ikagumaak, anangaton tumanan ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amangan no ag-cum laude ka pa Ikagumaak matiyagbalin ang magna cum laude. Amangan no saan lang ang magna cum laude. No di kat summa cum laude. Kumusta ti exam mo, iho? Siyak ti may kadwa kang atuan, papa. Ay na, kablaawan ka, iho.
Uray adarikrik naam, kan saan ka anapan iti pagadalan, ta dito'y kakat nga rod balay ang nag-review, na nga to pay laing tinaalam. Masigurado ka may saak tumot nga umuli iti entablado ang mangawat iti pamadayaw. Masigurado ka cum laude kanto iho. Saan tayo pa'y amang namnama, mama? Taditay amo, dagiti pasamak. Apay kumasaan na kamang namnama? Imalakan samot kanyak iti kinasirib. Masirib nga kiwar iti piyesa ti Majong ti kunama. Di ka man mangdadaol iti mood alaklakayan. Sige, mama, papa, mapanak pa iti silid ko. Diyak pa'y ngamin nakapelas. Kalpasan ang makapulas ka, umay kanto ijay kusina, Barok. Nagmerienda kamin kadagiti gagayam ko ije kantin, yaya. Pinag-blow out dak adi na oras. Anya, mayat ka din tiriknam. Mayaten, yaya. Saan akong nga gulaw? Ket, agyaman ak unay, iti kanayon mo apanangas asikaso kanya, yaya. Dayta ti trabaho, Barok. Saan ka di? Wen, ngamariknak, ti panangipatag mo kanyak. Napudno ka unay, nga agserbi kanyak. Anak ngamin ti pangibilbilangak ken ka, Barok. Oray siyak matyaya. Kasla inamot ten, ti pangibilbilangak kan ka. Sikat inakariknaak, iti pudno apang matag. May kagkagumaan latam ti apo ko ti agadal, uray kasnya ti kasasaad na. Nagato ka no, tinaala na iti exam da, oray saan anap na pa iti pagadalan. Ta ijay balay dakat nga rod ang nag-adal. Self-study ako nada. Nalay nga talaga ni Dennis. Masigurado ka na saya at masakbayan na. Gapo, tanagpursike. Sana tubangkan kwa na, ti kinadat sakit na. Madanagan aklang, tama nga no maidali. San mo't siguro, bakit? Mabali na malabanan na dayjay asakit na. May parit kan kwa na ti agpuyat. Ngam saan amaliklikan no kasjay nga agripaso. May mayat ko mangamin, no sana tay mabayag a kurso tinyenrol na. Kumaa. Ngam ipapilit mo't ngamin ni Solidad ti kayat na. Natulnog ti apo ko ta. Di na kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam na ti inana. Mabalin ka di asan nga ijay madyong anti kanayon na papanam. Adda ka di nasaya ta masakbayam iti kamamadyong mo. Awan ti dakas ngar aramidag. Pagpalpalabasak laang iti oras. Pagpalabasan ko nam, ngem saan ka di nga dakwarta nga ipuspustam no agmadyong ka? Basit laang ti pustami kadagiti kakadwak. Basit, ngem no maurnong. Basit ka di pay. Manumot laang ayay, ti itay-tayak. Saan ka di ati basit nga agted-ted adanom, ket mapuno na ti dram numabayag ang nakataya? Kastamot na ita ibagbagam abasit a pagsugsugal mo. Si Kamet, nagbasit kunak lang arudan. Nasakit pa ila tinakam mo? Padasam man nabilangan ti abak mo, manipod inrugim ti nakimadyong. Adda ka di nasaya at anagunod mo? Itaman pa'y ana isarog ka diti balay. Awan mo't madyong ditoy. Awan pa'y ngamin cash ko, mama. Umutang ako mapay lati kwartayo. Tapno mapad mo isugal. Sana para sugal ti kwartak. Agawid kan no pagsugal mo ti mayam. Isublik mo't laang inton malam, mama. Kadno maabag. Kasano kumama isubleg. Saan ko nga rod apagmadyong? Adala pangaramata. Anya ko mati pangaramatam, aber. Kwa, adala gatangak. Naka-grocery ka matan, ta kinuyog ka pa'y. Ado pa'y mo ti karga ti refiaw. Ta nakita ki di na pa, nakiji balayaw. Apaya na kami suot ni Solidad a pimanaw. Umutang kit din iti pagmadyong na. Ha? Saan ko nga inikan? Nasaya tasan mo nga inikan. Kaslay na yunam ti panagsugsugal na no inikam. Kasano nga ta, maikat na ti panagsugal na.
Ibagak tuman kinikari, tasan nang ikan iti kwarta, tapno awan pagsugal na. Dahil ang pakitsendana ti ited na. Mayat nga agpaiso na itana panunot mo. Tapno awan pagsugal na. Awan latam mo ka na saya ta masakbayan ti manugal akas ken kuana. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Barok. Awan ka din ni solidad? Awan, papa. Jak amo no napanan na. Napanuy-nuya na mapan makimadmadyong, tadi mo mat ngamin paritan. Pasaray awanak ngamin dito'y balay, numapan iti madjongan, papa. Dahil napaggatang na iti kasapulan yo ti ited mo, tapno awan pagmadyong na. Saan nga ta agumura? No saan ko nga ikan iti kwarta na, papa? Himbay nga minumututang kini mamayo iti kwarta iti kalman. Aniya? Apay nga umutang? Kita man ti libre tayo, numanupay ti kargana. Kita agtuman nga agpaiso, papa. Jagmat kinit kita, numanon ti kargana. Nadyak agkamali. Si kati kunada akatulong ni Dennis. Husto ka din, nana. Ha? Apay ka di balasang ko. Kasano nga amom? Kat di ka matamam mo. Saan nanas kan ama-amuam no asino Damagaklaan, no sigod ka di analaing iti pagadalan ni Dennis. Anya ka di ti makagapo, takayat mo amamuan. Basta nasingpet, kan nalaing ti ubing nga inaywanak manipod iti. Sika ka di tiyaya na idi ubing? Wen, ang mas daawak no apay adamdamagam balasang ko. Apay ka di. Dinamag ko lang, mat. Kadalak idakin ni Suset. Kasta ka di. Magustuak ti ugali ni Suset agayam ni Dennis. Nasingpat kan nadayaw nga ubing. Jakmat damdamagan. Jak magustuhan ti panagsungsung batiyaya ni Dennis. Ha? Napanikay dya balay da, Dennis? Nagsabat kami jay tiyandaan. Dinamag ko no sigod analaing ni Dennis. Dinamag nakit din no apay akayat ko amaamuan. Nasing patiyaya ni Dennis. Ang mga nadala na isawang mo, amadi. Isuasan ang nasaya ti sungbat na ako nam. Jak man amo iti dayjay ayaya ni Dennis. Kasla na dagsen ti darak kan kuana. Iti anya aga po. Naminduak ka na pa ni Jabalayda. Ngam, awan mo tinakitak amadi nga aramid na. Amok pa yan. Apay asaan anasaya at ti panakisauna kanya. Sino ka di jay kunana akaadalam? Basit nga adda kamiding ititimid na. Blande ti buok na di namot bagay. Tanangisit mo't nga rod. Ang mga ni Kati, yaya. Apay ka di. Dinamag na ngamin no nalaing ka kano. Di dinamag ko no asino. Kunana asaan ka no anas kan amamuak ti kinasya sino na. Ha? Apay aday tapay ti dinamag na. Anya ka di ti panggut na. Adda atap ko. Amangan no nalalaing kang iso, kat di na maaklon. Wano, amangan no atapen na anag-cheat ka. Nalabit ang nasakit tinakam na. Idi na nga itong tinaalak idi exam mi. Idi nito taiso. Nababa tinaala na. Maawata kon. No saan nga apal, panagdua-dua ti adda iti panunot na. Apay akas to'y dagiti bag ko. Ti lamisita kan ti aparador. Madlaw anak kuso-kuso. Maria! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka di, madam. Ay, adda ka di uram? Anya nga uram? Anya tinaramid mo iti silid mi?
Ne, jak pa'y nagdalos dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pa'y nga rod arimwar. Ha? Anya ti binirok na? Taapay akas la nagkalkal iti silid me. Ay, jak amo madam. Kasla makapungtot mo't arimwar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napanan nyo anak kasapsapa. Napanak iti ayanda mama. Di na ka di amo tinapanan nyo? Di yo ka di imbaga kan ni sir? Imbagta si Mangputkan. Anya ka di ti binirok mo ta nagkalkal ka iti silid ta. Agsarita taman itinalapat. Kitaam da ito'y libreta. Ne, apay ka di. Namin adu ang nag-withdraw ka iti kwarta. Ha? Ako Insugal mo ka iti kwarta ta? Ay, ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina. Di mo ipambar dagiti inusar tayo iti kusina. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awan na bati iti bangko. Ha? Nangipanam iti kwarta! Saan ka ka din nga agong unget? Ngimi na ngamin amin agagatangan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, may sa ni Dennis ang nakaala iti kangatuan amarka, iti naangay nga eksam iti pagadalan. At damot nalimod nga apal, kad panagduadwa ni Kati. Kabayatan na, kinid daw ni Gary kan ni Solidad, nga idyan na kuman ti panagsugsugal na. Naduktalan ni Gary, nga awanan ti karga, ti libreta da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di ka ka din agong unget. Ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina, kan aminan. Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok no mano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di? Impyar ko kan kati kwarta. Ti kunak kat iduldulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat nga rod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo! Saan na maulit? Ha! Talaga saanin ang maulit? Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka mat, Barok. Adda ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangko mi. Insugal amin ni Solidad. Anya? Oh, mas daw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam kan kuha na ti sweldo, papa? Dayta ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti inaramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita. San mo nga ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa. Siya kon ti ag-grocery. Ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbang laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, si Katima pa nag-grocery. Ha? Siyak, sir? Saan ko akaduan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapol tayo iti makabulan. Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kita man ti magasto tayo iti makabulan.
Ha? Apay ka di, sir. Itaman pay. Basta tong palam timbagak. Saan mo nga itad ti kwarta apaggatang mo kinisulidad? Sikati mapanag grocery. Kan makitsenda. Naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlos ka mo't yaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Adan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sama ta sigurado iti bagbagam? Kunam amapan ka iti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na mapan iti ayan na. Apay asika? Diyak amo, madam. Damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Anya day tayaya. Idi ngamin agrobwatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isuntimapan kat alaan na ti kwarta. Anya nga rutim bagam. Imbagak nga adda pangibaunam kanyak. Ang agkita tapay itirwar ti opisinam, sir. Nasaya ta mong tinaramit mo. Sana rin ba nga gigamit ti kwarta ni Solidad? Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya, insugal na ngamin amin na kwarta mi iti bangko. Anya, kasta ka di, sir? Ay, una yan? Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ako mapa iti kwartayo. Awan ti so amin min iti balay. Saan mo apagdanagan ti usarinyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan dagita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi anag swildon. Ngam di na nitad kan ka ti kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakide. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa bahalay. Agyaman ka, tadi na ka kinabel. No sa bahalilaang, ang mga nutim mayab day tapos tisom. Oy, imay kamatan dito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din ti Riknam. Unsuset. Saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na si Mestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo matlaangan, iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na punas to aling at tibanog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Diyay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna, sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti baligi. Amom, idida mo. Kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Apay mat anak ko nam dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Ha? Naggrocery ka, Maria? Para may sabulan samot ng dagiti ginatgatak mo. Ay, dayta tibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Dayta ngamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga agatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam?
Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si Kamarya? Ay, sorry manan, madam. Ay, dita kayon tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Pag may saan dakit din, saan ang mabalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat mat ti kukuyugan nyo. Mapan kami dyan library. Umay ka kadimat? Saan ang tador urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Mapan min aramiden ti assignment tayo dyan library. Adda ka di assignment tayo? Anya ang subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano ngay nga agsuma cum laude ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang, kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng. Agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw kat nababamat ti maala na no da eksamen tayo? Dayjay ti kunada, apam madayaw iti arapaap. Kasano kumamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw, babaan iti imahinasyon. Kasano mat? Mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kate. Nagsweldo kan saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinaggrocery, kan pinaggatang iti masapsapol iti kusina. Kanim Bangkok, tinabati. Apoy adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na si katinang nang tidak iti sweldok. Ita, siyak maten ti makaam mo. Kasanungay no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat nga isugal mo ti nagbambanugak. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di? Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta ti langam, anya ti pareko. Ad-adakit din atal ka ni Gary ti katulong, ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawam. Amken na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak mat asaan akon nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ro ti aramitak. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta, kan ti sugal. Mabalin ka di mo't alipatan ti kwarta. Kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok, ingka maturugan. Dakas iti salunat mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak, iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anuam tinangato apam madayaw, no maidalit kamat. Iyaya. Madlaw ko. Kat napatagkan ka ti salunat ko. Ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napatpatag ti salunat ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan to't serbina. Sige, yaya. Tugpalan ka. Maturugag. Tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon, kapapatgan ti salunat, iso nga aywanan. Kasanon.
No saanan asyak ti makaala iti pamadayaw. Adon tinagbaligi nga awan na gunod da pamadayaw. Ngem adon met tinakagunod iti pamadayaw, ngem awan dan dito'y abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikaw. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no do saan? Kasano ngagbaliw no sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay kaniti kwarta tapno agbaliw? Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay, ngam napanunot ka, amapan naman ang isugal. No inikam, kaslaimbaon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan ko ng ikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi ti langanda. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan mo ti dakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kwa na? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apayakas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo ang nagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salon at ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya kalaang. Yaya ak nga agpaiso. Iso akit kita ak ti pagsayaatan na. Saan kat at ipagdaksan na? Pagdaksan na ka di ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong. Kayat mo ka di tapapanawan ka. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanan nga inted ni Gary ti sweldo na ken ni Solidad, kat ni Maria lang ang ababaunan tinag-grocery. Kabayatan na, mayatan tirek na ni Dennis, isuanapanan iti pagadalan. Nagtultuloy tinalimod nga apal ni Cathy, iti kinalaing ni Dennis. Iti sabali abangir, madama ti ripaso ni Dennis, idi imbaon ni Maria amapan maturong daytoy. Nangagmat ni Solidad ti saritaan da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pagdaksan ka din ni Dennis ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Na, bastos ka, katulong. Kayat mo ka di tapapanawon ka? Okay laang, madam. Basta ay wanam anaimbag ti anak mo. Katulong ka laang. Amok ti pagsayaatan ti anak ko. Ammom ka di, madam. Jack kayat nga agpuyat ni Dennis. Tama nga no agulaw manan. Napatag kanyak ti salunat na. Ha! Agimpake kan. Pumanaw kan inton bigat. Yaya, apay dagita gargarat mo. Bastos da ita katulong. Pagawid akon, tadumot di ti maala kasukat na. Saan na mabalin, mama?
Awan ti makaartap kan ni Yaya Maria. Ha! Di mo ko na nga artapan nak dayta akatulong, iho? Mama, agduma kayo iti pagrebangan kan posisyon dito'y balay. Sikat inak, kat isumot ti yayak. Kat, isakit mo dayta, yaya. Jak isakit, ngamjak kayat apumanaw. Anya ti makagapo. Apay adi mo kayat apumanaw. Mama, nagbalinan apas at tibiyag ko. Di nakpulos binaybayan. Nariknak ti panang ipatag na kanyak. Apay, asino ti kasuron mo? Bastos day di akatulong. Papanawag ko ma, ngam insakit ket din ni Dennis. Apay ko maapapanawam tinasing patakatulong. Uray siya, jakmat umanugot apapanawam ni Yaya. Apay ka di apag may saan dak. Ibagam man no anya ti basol na, apay apapanawam. Bastos nga rod, di nakamo a respetuan, kat siyak ti amo na. Ibagam man no kasano abinastos na kakunam. Sug-sug-sugan na ni Dennis asaanan nga agrepaso. Awan kanut serbi ti pamadayaw. Ha, panawan ka man langan, mapanak langan iti ayanda mama. Ita, tawa ni Solidad. Kayat ka makasarita, Yaya. Anya ka di tinapasamak. Idi madama ti panagripaso ni Sir Dennis, idi rabii. Imbaon ko amaturog, tarabiin. Ngamin, jak kayat ngagpuyat, sir. Dayta ka dilang. Imbaga ni Dennis nga amangan no nababati maala na iti eksamin da. Amangan ka no naawan magunod na apamadayaw. Ket, Imbagak anapat patag ti salunat na, ngam ti anyaman apamadayaw, sir. Iso anapan betan naturog. anya ti pakainaigan ni Solidad iti napasamak. Apay anak kapungtot. Nangag na ngamin ti imbagak, sir. Imay kat dinamag na no apay ka no nga imbagak ti kasjay. Anya matinsungbat mo. Imbagak, anapat patag ti salunat ni Dennis. Tama iparit nga rod ti agpuyat ken kuana. Iso aday jay, nagpungtot ni madam. Itay bigat kapay ngayon may dito'y balay. Apay adi kapay lagawid. Di yu ka di kayat ngagyanak pa'y diti balay, mama. Ne, nagaapa kayo ka di iti asawam? Itaman pa'y. Pag may saan dakit din iti balay. Napatpatag day di akatulong am siyak. Imposible dayta. Adala siguro saan niyo ang nagkinawatan nga gasawa. Idi papanawak ni Maria. Inggawid da. Idi siyak ti pimanaw ta imayak dito'y. Didak pulos inggawid. Nambaram ko maamang papanaw iti yaya ni Dennis. Manipod obeng. Di makal nga minti ulo na, mama. Nagtubo pa yan ti Sara na. Kasla imposible ngagbalbaliw ni Maria. Amok ni Maria. Pati kadida kayo? Kat dayjay ayaya ti ayunan nyo? Saan bahat nga iti kasta? Ngam adala siguro saan nyo ang nagkinaawatan. Anya ka di tinagpasugnudan ni Solidad, Barok. Jak manamuken kwa na, papa. Saan mi ngayon palubos a papanawan na ni Yaya Maria? Dayjay lang met, papa. Unay lakit din ni Solidad. Kasla ubing agpampanunot. No kayat na ti agyan dito'y balayo. Bayan tayo pa'y, papa. Saan ko mata pinapanaw? Agawid no kayat na. Amo naman ti dalan nga agsubli. Wen, makamiris tumatla siguro. Nasaya at matumakamiris, papa. Ngam no papanawan na tinabayagan na katulong mi. Jak ipalubos. Ken sana kayat ni Dennis apumanaw ti Yaya na. Napan kayon samot ijay balay, papa. Wen, agrubrubat dagiti agama itay napanak. Didak ka di dinamag? San mat? Dinamag kuno apay apimanaw ka. Kat kunamat ni Gary, adi nakakanumat pinapanaw. Saanak nga gawid. Aging gaadinak umay sukunan. Kasanuno di nakaumay sukunan? Saan ka din nga agawid? Saan, papa? Di tuya kun balay nga agnaad.
No di mo kaya ti agawid. Tulungam nga rod ni mama may ti trabaho dito'y balay. Agluto, agtalos, ken aglaba. Anya? Umadani man ti midterm exam tayo. Itapay lang, rugya kong tagrepaso. Masapol asyak ti kangatuan ti maala iti test. Kanayo nakmat nga agripaso. Ngam saan ko lata maartapan ti kinalaing ni Dennis. Nalaing nga talaga. Naira na laeng mat nga iti kalabas kat basit ti naala. Ngam ikarik. Daytoy sumaruno, syakton ti kangatuan. Isaganam nga rod tay blowout mo Ilibre na kami ija kantin. Kasla jay ar-aramida ni Dennis no agtap iti test wano quiz. Day talaga yan. Chicken feed lang dagita. Talaga mata. Ngam, apay nga awan pailaang ni Dennis. Apay ka di ano awan ni Dennis kat napalalo adanag mo. Dagiti kalabas nga awan kapay. Ada jay kalat nga agabsent oray madama ti test. Tapay. Itaray day di hospital. Taday jay nga min sakit na. Ay, kaasimat. Barok, di ka kadipay mapan iti pagadalan. Papana ko niyaya. Insapar ko lang tinag-advance review. Adda nga aming report med school. Anya ka diti kayat mo nga isaganak a meriendam to. Saan niyaya? Mga naktulangan ije kantin ti pagadalan. Kasta ka di, Barok. Ang liklikam, dagiti maiparit akanam, laglagi pum kumaday ta. Danag mulakin din yaya. Tanda anak amin nga iparit mo. Ay, saan asyak ti mangiparit? Ti doktor mo. Iso amasapol nga agtungpal ka. Unyaya, agtong palak. Kunak no saan ka manan nga umay? Nag-advance review ak ngamin para iti maangay a report tayo. Ha? Ita ka din di pa nag-report tayo? Wunmat. Imbaga ni sir, idi last meeting. Sigurado asi ka nga rod manan tinakasagana nga ag-report. Ay, nalipat ang data report. Saan na ka nag-review? Saan na ka nakasagana? Niman nga rodan Dennis ati kasla professor ay jasango. Isagana tamat ti questions ta. Isagana kun ti adoan narigat a questions ko. Sige. Intun masong batak ti saludsudyo. Ag saludsudak mat kada kayo. Delikado nga rod no kasta. Amangan numangtad ka mat iti question ajak masungbatan. Apaya ka na ayon mo akitaan da ta silpon mo, solidad. Pidutam sa intun kuan idisom. Kitkitaak nga rod no ada text ni Gary. Talaga nga awan, mama. Awagam wano sika timang text kan kuana. Awan mo't nga rod load ko. Sa may sa, apay asyak ti umuna nga ag-text kan kwa na. Nangalaan na iti swerte na. Apaya sika pa tinapanakal. Kat sika lang arudan tinakabasol. Nagsorry akmatan kan kwa na. Mabali na nagsuri ka. Ngam, ti sakit tinakam nga impay mo kan kuana. Saan maagasan iti panagsuri lang. Dakal nga min akwarta ti impukaw mo gapo iti bisyom. Kasto'y gayam ti madi nga itdan ti madi apisyo. Ita kadilaang ama panunot mo dayta, kat bakbakatan kan. Ammum kumaday ta, no nanakam ka. Awan mat ni Solidad, napanan na ka di. Napan siguro nagload. Dimbawat iti pagload na, tanabayag ka no asaan ang naludad, cellphone na. Saan nga ta nga ije madjungan man ang tinapanan na? Makamun ano iti madjungan man ang tinangipanan na itiinted ko abasita kwarta. No itay pa'y apimanaw anapan nagload, at dako man. Malaksid, no nakitungtungtung pa'y dita. Ay, saad lang agkamali ang mapan iti madjungan. Sayang lang di inted ko apaglod na kuma. Mamuak tula nga madjungan tinagturungan na. Pagsasawa ka talaga. Iso nga inikak takunana nga awagan na ni Gary.
Kaya't ko kuma nga ornosen dati linanganda. Kablaawan ka, Dennis. Good performance ka, kuna ni sir. Nalipatak tumat ngamin day ta report. May saak kumamat at timakdar ang nag-report. Masiguradok ana nga to ti gradom ka ni Sir Dennis. Si kakano ti kamayatan iti report na. Nasungbatang pa'y amin asaludsud daken ka. Ket sapay kuma. Tainton madanon ti panagturpos tayo, ket nasalon atak pay. Kasano ka di ti panagriknam ita? Madi ka di manan? Saan met? Ngam saan tay nga ammo, dagiti mapasamak iti masungat. Sa bagay. Saan tayo tanggal dagiti pasamak? Ngam agtalag tayo kuma iti kaasi ti apo. Naliday ka matasimang bat, papa. Saan ko asinukon ni Mama Midye balay dalolom? Tabarang agbaliw. Nadamag ko anapan kanumanan ije madjongan iti kalman. Inikam ka di iti pagsugal na. Saan? Jaka mo no nangalaan na iti insugal na. Inikanda nga ta. Mapanak to agpasyar ije ayan dalolo, kalpasan ti klasek. Anya ti aramida mi jay, iho? Inaklag pasyar, papa. Saan mo asukunen ti inam? Bayam nga agyan ijay, tabareng agnakam. Dimawat ka ako dam iti pagload mo. Ngam sabali tinapanam tanapan ka na kimachong. Kunak namin no umado ti kwarta. Ad-addamot ang naabak nga ma. Ay, talaga nga awan manaknakam mo. Naigumon kan iti sugal. Ay, bimabayan ka man nugal. Kunak ano saan ang maabak? Ay, di ka nagrason pay. Uray siyak nga inam, lukwam. Ay, sinalbag ka kiday. Manumot lang day, Jane. Ay, saan ka na dumawdawat kanyak iti kwarta? Tatalaga, di kantonikan! Agyaman na, taumay nakmatla sukunan iho. Sukunan. Imayak, taipakaamukan ka ang nagungat ni papa. Taapay ka no anapan ka manan nakisugal. Ha? Kasano nga muna ang napanak nakisugal? Napanak lang nagbuya. Sa anak ang nakisugal. Saan akas ta tinakadanon kan ni papa? Nakimadyong ka, kat naabak ka kano? Asino ti salawasaw anang idanon day taken ni papam? Saan kun adinamag? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man lano may naksukunan. Ngam saan mo't gayam? Tama di addamag ti insangbay mo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mama, saan kun adinamag, no asino tinangidanon kan ni papa? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man no umay naksukunan. Saan mo't tama di addamag ti insangbay mo? Mama, ikagkagumaak ti agbaligi, para itinasaya at amasakbayan. Ang sika, sabalit ikagkagumaam. Dandani ka kadimot laangan agturpos, iho? No ipalubos ti apo, mama. Sapay ko ma, taawan tubang iti panagturpos ko. Oh, adan tumot laangan anak ko, doktor. Mama, sardangan niyo kuman ti agsugal. Nakasaom ka din ni Mama, Barok?
Unyaya, namnamaan na amapan kusukunan. Apay adi mo sinukon. Imbagan ni Papa, nga awan ng papanaw kan kuana. Isu ama kaamumutan nga gawid no kayat na. Ay, kasanon no agururay iti mapanmang sukon ken kuana. Saan mo takayat ni Papa amapan sukunan? Ay, nasakit ngamin tinakam ni Papam. Tapi manaw, adi damot pinapanaw. Barang ano agkapyadan tumutlaan. Awan papanan na no di kasta, Barok. Basit mo't abanag ti saan daan nagkinnaawatan. Dakkal kan wakan tidad, ti impaabak ni Mama iti sukal. Ay, kunak no basit laeng. Takasta ngamin ti imbagan ni Mamam, Barok. Di mo ka di pa'y malagip ti agawid. Ket umadanin ti panagturpos ni Dennis. Dinak nga tao may sukunan ni Gary, Papa. Saan mo anam namaan? Saan ka kumaamakipin natangkan? Tas sikat ayan ti biddot. Si kakaditi nang ibagaan na panak manan nakisugal, Papa. Nakitam ka di anapanak iti balayo. Ado ti tao amabali na makaidano ni ti asawam. Sino nga taday di asiping ti dila na? Amo ti tattao, nalaingda nga agidanon. Ketapno awan idanon da iti asawam, san ka nga agar-aramid iti may kaniwas. Nagadong amin ti tao aman nakibiyang. Sana maliklikan ti kunam aman nakibiyang. Iswa kasayaatan ti lumiklik. No amo madakas, saan mo nga aramiden? Si kamanen ti mapan a grocery, ken makitsenda, Yaya Maria. Ay, sir. Diyo ka di kayat nga agawiden ni Madam ditoy. Adaken ko na dayta. Saan ko matapi na panaw? Ay, amangan nur-urayan na kayo amang sukon ken kuana. Nusak ti nakabasol, nabayag dayta agpat na gadyak mapansukunen. Nga misuma ti nagkamali. Ang di mo't la agawiden, sir. Nusukunek, amangan no agpanakal. Kat saan na amarik na kagurak ti panagsugsugal na. Ay, adda nga rod kada kayo amang urnos iti amin, sir. Ay, amuyo, panagriknaket, siyak sa ti makagapuno apay apim manaw. Ngem saan anaing kalintigan ti panang papanaw na ken ka ngawan mo't basol mo. Ay, saan ko mat siguro apakabasulan? Ti pananghiyalikakak iti salunat ni Sir Dennis. Saan ka di, sir? Husto laeng ti inaramid mo, Yaya Maria. Apay adyak na panunot adakos. Adagayam sing-sing iti ramay ko. Ti wedding ring mi kanigari. Inak isalda, tapno ada pagpuunak. No mga bakak, inak tumat latubusan. Mayat tinapanunot ko. Mapanak iti pawn shop, inak isalda ti sing-sing ko. Dinak nakita ni Solidad nga adda dito'y kalsada. Nakita ka naggapo dita pawn shop iti asideg. Ay, inakagdamag iti pawn shop, no anya ti naramid na ijay. Sinalpag, insalda na ti wedding ring mi. Tubusag ti singsing. Saan ko nga urayan ti taning na? Ay, awagak ni Mama. Taalaan na ti resibo kini Solidad. Hello, Mama. Mabalin ka di nga umay kayo dito'y balay. Apay ka, day. Ada ka di parikot, Barok. Sana mabalin na pagsaritaan tayo iti cellphone, Mama. Umay kayo kuma dito'y balay. Parikot ka di, day, ta? Ala, dito ito balay ti pagsaritaan tayo. Ala nga, Rod. Ubayak di ta. Apay, awan ka di trabahom ita. Impier ko pa lang ti opisina iti assistant ko, Mama. Urayan kayo. Ay, sige. Agrubwatak, ta umayak. Agyamanak, Mama. Papanam, tagrubrubuat ka.
Imawag ni Garay. Ada ka do importante a pagsaritaan, may. Anya ngay dayta. Mamuak no agsarita ka, may. Isungar da mapahanak iti balayda. Kaslad da sa baling agparparik na kanyak. Anya ngay dayta agparparik na kad ka. Tsak mawatan tiriknak. Kaslad da pakadanagak adyak amo. Na mga nupuyat mula dayta. Ay, ingka ka maturugan. Puyat ko nga tangag paiso daytoy. Kaslasaan matikunak. Ingka ka ginanahan. Nasaysaya at no aginana ka. Imbag ta nakasangpat kayon, mama. Importante ti pagsaritaan tayo. Anya ka ni dayta, anak. Nakita ka naggapo ni Solidad iti pawn shop. Napan ko dinamag iti empleyado ijahin no anya ti inaramid na. Kat insalda na ti wedding ring mi. Anya? Ne, apay ngayon salda na ti wedding ring yo. Awan siguro ti pagsugal na, mama. Iso ngayon salda na ti wedding ring na. Ay, sayang ti singseng no saan amatubos. Talaga asayang dayjay. Mama, saan anapatagkan kwa natin sagot ko asingsing? Inda kita ang tiresibaw, ta sigurado nga adda itibag na. Kat siya akon ti magtubos. Ada ka din dyan, anak mo? Talaga, kurang ti panagpampanunot na. Anya ka di ti inaramid na. Agasam, ta nakita ni Gary ang naggapo iti pawn shop. Napanagdamag ni Gary no anya tinaramid na ichay. Insalda nagahayam ti wedding ring na. Anya, ay unay lakit din. Isugayam nga awan manen dito'y balay. Anya klase ti panagpampanunot nga daken kwa na. Nakula pa na talaga ti utak na. Di na namo ti araramidin na, gapo iti bisyo na. Kastan sa ti tao nga dabisyo na. Di nan makita ti pagsayaatan na. Kasaritam iti nalapat no sumangpag. Anya ka di tibag na, idi kalman aya. Jak nakita no anya tibag na. Ingka kita ni ti seled na. Amangan no adda ijay. Oh, adto iti resibo, iti panangisalda na iti singsing na. Ala, tayo naktubusan, kababain ka ni Garay. Anya nga tati aramidan ta iti anak ta. Kasano amay kat na ti bisyo na. Ay, saan asinokon ni Garay? Tapno awan pagsugal na. Ngam insalda na kat nga rod tinapatagabahan na aga. Dayta kat insulto iti biyang ni Gary. Agpara nga sana napatag ti singsing ken kwa na. Isugaro da siya kung timang tubos ta nakababain ka ni Garay. Unay kat ngaminin ti anak ta. Talaga asaan na pa'y amaliklikan ti panagsugal na. Dandanita yun agturbos. Wan, kat si kanton ni Doktora Suset. Kat siya tumatan ni Doktora Cathy. Kat ni Dennis. Dr. Dennis man. Naunday iti panaguray tayo, iti panagturpos tayo. Ita, madanonan. Iti ungto tinaunday a panaganos. Dumtang ti baligi. Wanyag paiso, nagananos tayo iti manu atawan. Ita, apitan tayon ti baligi. Kat day ta baligi. Isu ti pagsamakidan tayo iti masakbayan. Mapanak to ijay abroad. Ijayak nga agtrabaho. Saan mo kadiya kayat dito'y pagilian tayo? Basit ti sapol dito eh. Imbag ijay abroad, tadakkel ti sapol. Kasanungay barok, agturpos ka. Ang di pa'y nagawid ni mamam. Uwan nga rudyaya. Amo namat. No saan na sumangpat? Adda kayo mat ni papa. Ang rumbeng nga adda kuma ni mamam. Saan ka di? Uwan kuma, yaya. Ngam saan na kayat ni papa asukunan? Sumangpat ka no kayat na. Naragsak ka di? No adda ni mamam? Kuma tapno naragsak tayo amin iti panagturpos ko. Rumbeng laeng barok. Ninamnaman ni mamam nga adda pamadayaw amagunod mo iti panagturpos mo.
Sanda nga imbaga iji pagadalan, no adda award mi. Ta sorpresa ka no. Mabalin ka di nga isagot mo iti anak mo nga graduar iti kinadoktor ti panagbalbaliw mo. Ha? May santon a doktor ti anak ko, papa. Sigurado nga ibain na ka. Gapo iti kinamanugal mo. Kasta nga ta, papa. Masiguradok da ita. Agbaligi ti anak mo. Ngem si ka nga inana. Di mo pala na isardeng ti bisyom. Kaya't kumot ti umatendar iti graduation ti anak ko, papa. Didak mo't binagaan. Makumikom dayjay. Saan ka kuman nga agpa-importante? Sika ti umasideg. Mabainak nga agawid, papa. Amangan na agungat ni Gary. Gapo iti inaramid ko apa nang isalda iti wedding ring mi. Agkid daw ka iti pamakawan. Sika ti nakabasol. Isu asika ti agpakumbaba. Apay nga imay ka dito'y balay da, papa. Si kakatulong. Madam, saan da nga amo nga imayak? Nasao nga mi ni Sir Dennis ang naragsak ka no adda ka iti graduation na. Ha? Agpaiso nga imbaga na daytaken ka? Wen madam, iso nga agawid kayo kuman. Kasano no agungat ni Gary? Ti kunana, di nakakanumot pinapanaw. Nalawa ka no ti ruangan asarkam no agsubli ka. Iso nga agawid kan madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen madam, numan agungat ni sir, agkid daw ka iti pamakawan. Kat sigurado, awaten na ka. Nagsingpat ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalan da. Wen madam, umunaak nga rudan. Mangisaganaak ngamin para iti graduation na. Kablaawan ka, Dr. Dennis. May saka asuma cum laude. Kablaawan ka, iho. Dinak pinaay. Ti isagot ko kan ka, kat ti panagbalbaliw ko. Ikari, agbaliw ako. Tapno maibagay ak nga ina, ti may santon a doktor. No agpaiso dayta nga imbagam, ti pamilya tayon ti kararagsakan. Maaramid mo ka di, solidan? Ikarik Gary, kat pakawanan ako ma. Saanan ang maulit ti mading aramid ko? Ikatakon ti bisyok. Ta, kababain mo't iti anak ta. Kablaawan ka, Sir Dennis. Agyaman ok unay kada kayo. Kompleto tayo itang aldaw. Aldaw ti panagbaligik. Agpapicture tayo man nga rod amin. Pagbaetan tayo ni Dennis. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.